Comme reviennent de neige en neige, la nuit, le jour, comme s'emportent les saisons, vivent les âmes vivantes et les mortes dans la montagne. Tant d'allées et venues pour franchir le col, entre le ciel immense et la mer, la pente est si abrupte. Il faut si peu de mots, tant de silence pour dire la blancheur et les présents fleurs où demeurer. Au commencement, à la fin, la montagne. Son orientateur, prise dans son aimantation, comment n'aurais-tu pas entrevu la face invisible du monde sous la déchirante légèreté de sa masse? Livré aux proches comme aux traits lointains, tout un songe à bord de cime, à flanc d'abîme, en charge d'une lumière qui incise à jamais ton regard et fait couler tes mots jusqu'au cœur intraitable du temps. Sommeillant en ta mémoire, le cantique originel de la mer, l'ardente énergie de la terre, la montagne garde leur nuit. Elle vous relie sans que tu comprennes tout à fait quelle place t'est impartie. Mais au détour du sentier, ne vois-tu pas que la cascade se contente d'enchanter la pierre de son voile? Le pin cimbreau de ployer sous l'étreinte du vent et l'aigle d'accomplir ses tours? Même les myrtilles sauvages, maintenant au creux de ta main, ne prétendent à rien. Alors, pourquoi ne pas être à leur ressemblance? Nous sommes ces passants vertigineux, en quête de hauteur, d'empreintes et de rumeurs innombrables. Debout sur la crête face au plus grand que soi, griffés de soleil ou de froid, nous tanguons quand nous arrivent avec la bise les signes indescriptibles. Te voilà marcheuse, immobile, qui respire pics et ballonnements. Tu avales le vide, la roche et l'air emplissent ton corps, et toute la vibrante mélodie des chaînes transmue ton esprit qui s'abandonne au dépassement. Crois-tu retourner à la montagne de l'enfance, à ta mère, en écrivant le poème des hauteurs? Le crois-tu? Tu frappes à la porte d'une maison qui n'existe plus, sauf à hauteur d'amour. Mais peut-être est-ce la vraie hauteur de vue. Tu as droit à la présence qui entretient le feu. Tes phrases tournent autour et font crépiter ses voix dans le poème. Il y a plusieurs sortes de foyers en soi et dans plusieurs sortes de maisons.
avec l'amour, le perdu et leur bois. Tu te tiens sur le seuil de sa royauté pour mieux savoir comment la montagne te comble. Longtemps, ta jeunesse s'est grisée aux pleins et déliés de ces pistes, la vitesse sans la chute, corps au vent. Tu dévalais sans penser dans l'éblouissement bleu de la neige. Aujourd'hui, vieillissant, ta liberté ne se réduit pas à la glace qui crisse sous tes pas. Tu cherches l'extension du paysage, de la saison et de l'âme. Ta parole passe le portail. Elle s'en va le long de la route que traversent les nuées. Elle gagne l'orée de la forêt où celui qui n'a pas voulu de tombe, chaque année, refleurit parmi les jonquilles. Elle habite un instant d'eau vive ta mélancolie et entraîne les petits dont les rires s'envolent à la manière des oiseaux tout droit jusqu'au ciel. Eux aussi connaissent la route vers l'enfance. Tant d'ailes et de bourgeons, tant de prénoms lancés dans le revif printanier, rend toute ta parole à la joie. À la mer imaginée, dans la résonance des blés, aux framboises précoces ou tardives, aux jours de brouillard sans fin, à la balançoire plus haut que le ciel, aux flocons inespérés, à la lune dévalant la crête, aux enfants, chevreuils et biches suspendus dans la fuite, à la maison du col, à sa douceur, à sa violence infuse, à ses absents présents, à toutes celles, jeunes ou vieilles, sous les tilleuls tenant le livre, aux repas de fêtes oubliés, aux promenades encore partagées, à la solitude de ton âme. La montagne offre l'instant, la durée et l'éternité. Ouvre les paupières de l'été et tes yeux dans sa bonté pour qu'y pénètre le vert mouvant des hêtres, le lac ennuagé, les rayons si purs qu'ils offrent aux ailes des libellules leur transparence et à la mousse du talus ses émaux, comme si leur éclat ignoré avait besoin de ton seul regard pour l'alliance, comme si tout n'avait besoin que de leur grâce pour s'accomplir.
Invisibles dans la blondeur des foins, les grillons à midi s'enivrent d'un chant ininterrompu qui occupe l'espace et te mène au lâcher-prise. Assise à la table, non loin du poirier, tu vois tes jambes nues, tes bras, ta tête épouser la stridulation. Elle installe son sacre en toi et finit par te posséder tout entière avant que la montagne bleue ne l'absorbe. Son trop d'empire ne pouvait-il s'emparer de la vision qui t'appelle à l'éveil ? Dans la vallée, ta voix monte, puis descend avec le soleil. Un seul mouvement qui donne vie d'un versant à l'autre. Tu gardes fenêtres ouvertes, mais que faire quand la mésange se cogne au mur de la cuisine et ne voit pas la trouée ? Que faire si les mots lui restent fermés ? Sa détresse tombe sur le sol et avec elle la lumière d'automne, ton chant s'assomme. Soudain, taché de rouille et grappillé, tu es dedans, comme les feuilles de la vigne dehors. La mort ne peut que s'étonner de tant d'hôtes, oiseaux meurtris, cèpes nus, voix défaites. Quelque chose a eu lieu, comme un présage. Les roches se saupoudrent de neige, de brume naissante, et dans les champs, les pommiers alourdissent leurs branches de fruits mûrs qui attendent la main. On dirait que la montagne, sous l'intimité du ciel, réunit en une seule boule de cristal le vert blanchi, l'azur menacé et le pourpre ocré pour que, secouant le kaléidoscope, tu puisses y déchiffrer ton passé et ton avenir. C'est au présent de la montagne que tu écris. Elle est ta mémoire et abrite plus que le temps de ta vie. Ancrée sur 2 continents, ouvrant sur 3 pays, n'as-tu pas rêvé ces paysages, l'écorce sereine de ces arbres, vécu l'invisibilité de sa pierre ? Longtemps, tu as caressé ces visages et tes doigts, ta langue, en gardent la nostalgie. La montagne est ta patrie, une plénitude et aussi bien un manque, dont le poème conserve l'humaine énigme. D'autres, sous la montagne, avant toi, ont frayé la voie. Tu mets tes pas dans les leurs et continues de grimper là où tout s'efface, entre le ciel et la terre. Si la vie n'a qu'un souffle, elle nous ouvre maintes réalités insoupçonnées. Dans la profondeur du noir, toutes les couleurs sont
absolue. Bravo, c'est très beau. Bravo.